Ku Iraki kuli mitsinje iwiri yayikulu kwambiri, Euphrates komanso Tigris. Mitsinje imeneyi ndi yakalekale, inatchulidwapo m'Baibulo ngakhalenso mu buku lija la Qur'ani. Tikawerenga Genesis 2 verse ya 10 mpaka 14, mawu akunena kuti munda wa Edeni munali mtsinje waukulu kwambiri umene unalekana ndi kukapanga mitsinje ina yokwana 4. Oyamba unkatchedwa Pison River umene unkapezeka kuhawira mdziko la Sudan. Wachiwiri unali Gihon umene unkapezeka kudera la Kushi mdziko lomwelo la Sudan. Wachitatu unali Tigris umene unkapezeka ku Syria. Mtsinje womaliza unkatchedwa Euphrates umene unadutsa m'mayiko a Turkey, Syria komanso Iraki. Zimene zitu zinafotokozedwa pa Genesis 2 verse ya 10 mpaka 14. Komano tikafufuza bwinobwino lerolo timapeza kuti mitsinje iwiri imene inatchulidwa pamenepa imapezekabe. Komano mitsinje iwiri inayi imene inapita mbali ya ku Sudani simapezeka. Ndiye anthu ambiri pa dziko lapansi akhala kufunsa kumanena kuti kodi mitsinje iwiri imeneyi inapita kutiko? Chifukwa Baibulo linatiuza momveka bwino pa Genesis 2 verse ya 10 mpaka 14 kunena kuti munda wa Edeni munali mtsinje umodzi waukulu kwambiri umene unadzalekana kutsogolo kwake kupanga mitsinje yokwana 4: Pison, Gihon, Tigris komanso Euphrates. Koma panopa tikayang'ana mapu a dziko lapansi timapeza kuti Tigris ndi Euphrates alipo, koma Gihon ndi winawo simapezeka. Kodi mitsinje imeneyi inapita kuti? Inu mukudziwa kuti limeneli ndikalekale kwambiri, papita zaka zoposa 10,000 kapena 20,000. Komanso kumbukirani kuti inalipo nthawi ina yake pamene Mulungu anaononga dziko lapansi ndi madzi osefukira. Madzi amenewa amatchedwa kuti chigumula cha Nowa. Ndiye mwina zikhoza kutheka kunena kuti mitsinje iwiri imeneyi inafufutika ndi madzi amenewa. Chifukwatu panopa mitsinje ya Pison ndi Gihon sitimayiona pamapo, kapena ino anzanga kumene kumayionapo. Zimenezi zimene ndikufotokoza apa zinachitika kalekale kwambiri, mmene ndafotokozera kuti 10,000 to 20,000 years ago. Ndiye zikhoza kutheka kuti inu mukudziwa Mulungu akhala kuononga dzikoli mosiyanasiyana chifukwa cha uchimo wa anthu. Anabweretsa chigumula cha Nowa, komanso nthawi ina yake anabweretsa chilala mdziko muno. Dziko lapansi tisaine kuti dziko muno ngati dziko la Malawi lokha, koma dziko lonse lapansi anabweretsa chilala, anabweretsa zinthu zosiyanasiyana, miliri yosiyanasiyana. Ndiye kutheka kunena kuti mwina zinthu ngati zimenezizi ndi zimene zinaononga mitsinje iwiri imeneyi. Tikapita pa chivumbuluso 16 verse ya 12 anafotokozanso kunena kuti mtsinje wa Euphrates udzawumitsidwa ndi mngelo wachisanu ndi chimodzi, madzi onse adzaphwera pokonzekera kubwera kwa Ambuye Yesu Khristu. Komanso mu buku la Chisilamu lija limatchedwa kuti Hadith 2894 Abu Huraira anafotokozanso chimodzimodzi kunena kuti mtsinje wa Euphrates ukadzangouma ndiye kuti kutha kwa dziko kwayandikira. Apapatu kutengera mavesi amene ndakuwerengerani apa ochokera mu hadithi komanso m'Baibulo limene lili pa chivumbuluso, akufotokoza momveka bwino kunena kuti mtsinje umene ukadzangouma ndiye kuti Ambuye Yesu Khristu asapang'ono kubwera, kapena kutha kwa dziko kwayandikira. Pepani kwambiri, lero sindinabwere kudzalalikira mawu a Mulungu, koma ndimafuna kukudziwitsani kunena kuti mtsinje umene wa Euphrates tikunena pano wayamba kuuma. Kodi chimene chikuchititsa kunena kuti mtsinje umene uziphwera ndi chani? Nanga kodi ndizoona kuti mtsinje umene ukauma dziko lapansi lidzatha? Mmene ndafotokozera kale kunena kuti mtsinje umenewu ndi wakalekale, unalipo mu nthawi ya Adamu ndi Hava, unaliponso mu nthawi ya Abrahamu, ngakhalenso mu nthawi ya Yesu Khristu.
mibado yotchuka yakalikali inakhalapo komanso kumanga mizinda yawo mbali mwa mtsinje umenewu. Ambiri tinamvapo za ufumu wa Babeloni umene unkatsogozedwa ndi mfumu Nebukadineza. Tinamvaponso za Alexander the Great wa ku Macedonia, Roman Empire, Ottoman Empire, Byzantine Empire. Ndena onsewo anamanga maziko awo mbali mwa mtsinje wa Yufurate. Ngakhale mdzukulu wake wa Prophet Muhammad uja otchedwa Hussein anaphedwa ndi adani ake mbali mwa mtsinje umenewu. Ndiye mukafufuza bwinobwino mudzapeza kuti mtsinje umenewu wa Yufurate uli ndi mbiri yosayiwalika pa dziko lapansi. Yufurate ndi mtsinje waukulu komanso wautali kwambiri. Unayambira ku Turkey kudutsa ku Syria, Iraq, kenaka unakathira mu nyanja ya Persian Gulf. Kutalika kwaketu ndi more than 3000 kilometers, patali kwambiri. Kuteke kumeneku unazungulira kukwana 1200 km. Ndio unazunguliranso ku Syria 700 km. Unazazunguliranso kumeneku ku Iraki more than 1000 km. Ndio mukhoza kuona kuti mtsinje umenewu ndi mtsinje wautali kwambiri. Kuchoka kuno kafika ku Chitipa ndikubweranso mwinanso ndikupitanso. Kuno kwaketu ndikutanthauza ku Blantyre. Kuchoka ku Blantyre ndikafika ku Chitipa ndikubweranso kafika ku Blantyre ndikupitanso ku Chitipa. Ndiye kutalika kwa mtsinje umenewu. Mmene ndanenera kale kuti mtsinje umene unachoka ku Turkey kudusa ku Syria ndikupita ku Iraq. Ndiye pamene umapitirira ku Iraq kumeneko unadzalumikizana ndi mtsinje wa Tigris, ndipo anayenda limodzi mtunda wa 190 km kukathira mu mtsinje uja mu nyanja ya Arabian Gulf. Apapa sindikudziwa kuti kufotokoza kwake ndingafotokoze motani, koma ndikhozaona kuti shire uja anayenda ndikafika cha ku Sanjo. Ndiye kumene kuja anazakumana ndi mtsinje uja wa Ruo, ndi anayamba kuyendera limodzi kukathira mu Zambezi. Ndimenso sinakhalira pamenepa kuna kuti mtsinje umene wa Yufurate unachoka ku Turkey unadusa ku Syria ndikuzadusa ku Iraq. Ndiye pa ku Iraq kumene unazalumikizana ndi mtsinje uja wa Tigris, malo amene amatchedwa kuti Shatt al-Arab. Kutanthauza kwake pa chizungu timati Arab River, kapena kuti mtsinje wa Aluya. Ndiye anayenda limodzi ndikukathira mu uje limene mu Persian Gulf, mu nyanja imeneyi. Yufurate imapeza madzi ake kuchokera ku mvula komanso masino osungunuka. Tiyerekeze Shire amapeza madzi ake kuchokera ku Lake Malawi. Ndiye Yufurate ameneyi amapeza madzi ake kuchokera ku mvula ikamagwa, sino akamasungunuka. Komanso pali mitsinje itatu yochokera ku Syria imene imathira madzi mu mtsinje omwewo. Mwachidule ndikuwuzeni kuti ku Syria kuli phiri lake lotchedwa Taurus Mountain. Ndiye kumeneko kunaphulika mitsinje itatu: Barik River, Saju River, komanso Kaba River, imene imatenga madzi nkumakathira mu Euphrates River. Kuyambira kalekale mu nthawi ya Adamu ndi Hava, Abrahamu, Yakobo, kapena Yesu Khristu, kapena Nebukadineza, kuyambira kalekale mtsinje umenewu sunaphwerepo ayi. Komano panopa anthu ayamba kudabwa chifukwa mtsinje umenewu ukuphwera kwambiri. Kodi chimene chikuchitisa kunena kuti mtsinje umenewu uziphwera ndi chani? Chifukwa mu nthawi yonseyi sunaphwerepo. Baibulo lakhala likutamandira mtsinje umenewu. Maulosi osiyanasiyana achika pa mtsinje umenewu. Angelo osiyanasiyana atera pa mtsinje umenewu. Maufumu osiyanasiyana, Nebukadineza, Davide ndi ena oterowo anamanga mizinda yoopsa kwambiri mbali mwa mtsinje umenewu. Koma mtsinje umenewu sunaphwerepo. Kodi chikuchitika kuti mtsinje umenewu uziphwera lerolo ndi chani? Mu 1913 atsamunda ku Britain ankalamulira dziko la Iraq, ndipo anapatutsa madzi ena mu mtsinjewu ndi kumanga damu lopangira magetsi limene linkatchedwa kuti Hindia Barrage. Mu 1950 anamanganso damu lina limene panopa linasanduka nyanja imene imatchedwa kuti Lake Habania. Mu 1970 boma la Iraki linamanganso damu lina limene panopa linasandukanso nyanja ina yotchedwa Lake Qadisiyah. Kupatula Iraki, ku Syria kunamangidwanso madamu atatu kuchokera mu mtsinje omwewo. Pali Tishrini Dam, Bathi Dam, komanso Tabuka Dam limenenso linasanduka nyanja imene imatchedwa kuti Lake Assad.
Kuteke kuliso damu lalikulu kwambiri opangira magesi limene analipanga 1974. Komanso tikunena pano ali mkati mopanga madamu awiri onjezera. Dziwani kuti madamu ndi nyanja zonse zimene ndatchulapa zinapangidwa ndi madzi ochokera mu Euphrates, zimenenso zachitisa kuti zichepesa kapena nayo kuti zimene zachepesa mulingo wa madzi mu mtsinje umenewu. Nokha mukhoza kuona kuti madamu oposa 9, nyanja zoposa zitatu zamangidwa kuchokera mu mtsinje umenewu, wapatusa madzi wapitisa ku damu, wapatusa madzi wapitisa ku damu, aruma kupangira magesi komanso ulimothirira, kumapatusa madzi kupangira nyanja akuti azikapanga ulimothirira. Madzi onsewa kuchokera mu Euphrates River, zimenezi zachitisa kuti mulingo wa madzi uchepe. Zaka 5 zapitazo maiko a Syria ndi Iraki kunali chilala, mvula siku magwa mokwanira, zimene zachitisa kuti mtsinje umenewu usamayandire madzi ambiri. Ndakuwuzani kale kunena kuti mvula komanso kusunguluka kwa masnow ndiye main source ya madzi a mu Euphrates. Ndiye kusintha kwa nyengo kumene kwachitika ku Iraki ndi Syria kukupangisa kuti mtsinje umenewu usamayandire madzi ambiri. Pachifukwachi Euphrates wayamba kuuma, komanso zinthu zambiri zofunikira zimene zinali mbali mwa mtsinjewo zayamba kuonongeka. Mwachitsanzo, aboma akamamanga madamu amenewa akumagumula malo ena ofunikira kwambiri. Mu 1974 pamene dziko la Turkey linkamanga damu, anagumula tawuni yakalekale imene anamanga ma Romans around 2000 years ago. Euphrates River imadziwikanso ndi civilization yosiyanasiyana imene akhala kumeneko. Ndakuwuzani za achina Nebukadineza, David, Solomon ndena onsewo anakhalapo mbali mwa mtsinje umene wa Euphrates. Ndiye kumene kuko zimene zimasala kumene kuko zimene zimapezeka ngati manyumba ndi zina zotero zinasiyidwa kwa zaka zonsezo mpaka na zaka zimene za 1970 pamene kumabwera madamu ndi kumagumula ndi kumamangapo madamu. Zaonongeka zonse ndikunenazo. Mdziko la Syria pamene ankamanga Tabika Dam imene panopa inasanduka Lake Assad, zinthu zambiri yakale zinapita ndi madzi. Syria imadziwika ndi mbiri yosayiwalika, achina David, Nebukadineza, Nowa wa ku Nineve, Yona wa ku Nineve, Nowa, chigumula cha Nowa ndi zina zotero zonse zinachitika mbali yake imeneyo. Ndiye Syria pamene inkamanga Lake Assad ameneyo zonsezo zinagumuka ndi madzi. Mchaka cha 2003 pamene America inayamba nkhondo ndi Saddam Hussein, anaononganso zinthu zambiri yakale zimene zinalipo mu nthawi ya Nebukadineza. Ambiri tikudziwa kuti Nebukadineza Babylon ndi imene panopa imatchedwa kuti Baghdad. America inapita kumene kumenya nkhondo yopsa, inagumula zinthu zambiri kumene kuchako. Komanso tikanena kuti mzinda wa Damasiko timanena Damascus imene panopa imapezeka kumene kucha ku Syria. Ndiye America yakhale kuchita chipongwe madera amene wawa makamaka ku Babylon kumene anagumula china chilichonse ku Baghdad mpaka kumugwira Saddam ndi kumupha. Ndiye zina mwa zinthu zimene anaononga ndi zimene Nebukadineza anazisiya kumene kuchako zinaonongeka. Zambiri zimene ndikufotokoza papa zinkapezeka mbali mwa mtsinje umenewu, kwa panopa zinaonongedwa ndi anthu komanso kusintha kwa nyengo. Ndiye mukawayang'ana mtsinje umenewu lerolo wayambatu kuphwera. Baibulo ngakhalenso mabuku a Chisilamu anafotokoza kale kunena kuti mtsinje umenewu ukadzangouma ndiye kuti kutha kwa dziko kwayandikira. Kodi pamenepa tinene kuti malemba atsala pang'ono kukwaniritsidwa? Let us wait and see.